IFM News. IFM News. Health Facts. Hello, John, go ahead. Nakipagkaykay sa TIA Provincial Health Office City Nationwide Dengue Prevention Drive ang narugyanan itay laeng napan na aldao. Indauluan ni Provincial Health Officer Dr. Rickson Balalio, TIA Taob, taktak tuyo, takip muna tayo sa alas 4, kaspaset ki National Simultaneous Search and Destroy Mosquito Breeding Sites Campaign, iti Department of Health. Nagturong dahil taglawlaw ti opisina ang nagdalos ang nangrona kadagiti posible apagumukaan wenno pagitlugan dagiti lamok kas kadagiti kanal nasasamek amula kaya nadaddo mapay. Naibeleng pa na siya at digiti basbasura kaya napagsisinada anasimpa. Malaksid ti Provincial Health Office ket karaman per anak ipagkaykaysa dagiti so amin ang Municipal Health Offices dito Ilocos Norte. Kalikagom dayto ang kampanya ang malakpeda na ti panagnato iti bilang wenno kaso ti dengue. Numan paisan ang maliklikan nga adalat na dagiti may record sa dagitoy agud daway. Gud-gud-iguten ti Department of Health iti so amin ang mga rugi dayto ang kampanya kadagiti uneg ti pagtaingan tapno ti kastakit mataginayon ang masalwadan ti salon at kontra kadagiti sakit nga gapo iti lamok. Kadagiti naudi a record week 3 Idol Bernard ket umabot ti 40 dagiti nai-record na dengue cases tayo dito probinsya. May sa iti Iliti Adams. Talo iti Bacara. May sa iti Banggi. Lawag City ada iti 9 cases. Pasukin ada ti may sa Tiddig, may sa Taratken Vintar, Sagdudua, Idol Bernard. Iti metapaset ng ti 2nd District, Badok, ada ti may sa Kasuda, Banna, ada ti 2, Batak City, ada ti 4, Corimao, ada ti may sa Kasuda, Dingras, ada ti 2, ti Marcos, Paway, ken Pinili, ada ti Sagagaysa, nga Kasuda, San Nicolas, ada iti 5, ken iti Iliti Sotona, damit iti 2 nga kaso da. So po na overall, 40 deti recorded cases tayo iti week 3. Hantay nga na-consolidated ti amin ko na. Mga lawas, when sumur orayan tayo no kas pagarigan, dapat tinayon na, ng barbareng awanin dagiti anay-nayon kas paseten kadeti kampanya Idol Bernard. Deto'y 40, madamang maagpapaagas digitoy, Idol Joan. Hindi kita duman na discharge ng maternity di hospital. Ngam di kita active manoda. Pay latest. Ti active cases tayo Bernard at ti 9 no kwa. 9 ti active nga agpagpaagas. When Idol Bernard. Okay. Ngam 40 di kita naapektaran from January 1 up to this time. When Idol Bernard. Katadulata ngam ti pagmayatan na di kita recovery rate na nga to 90% to 95%. Alis to ti recovery na. Ano maagapam di kamen? Kita Metro Manila ket adut natay kadi gito agundaway iso nga kaya nga siya nagkakaroon ng outbreak. When Iso nga dito yan tayo, liklikan tayo digitoy, gumatang kayo ti repellent para kadigiti ubing or insect spray, tapno ken digiti panagpakbo, panagdalos iti aglawlaw, tapno maliklikan iti lamlamok, Idol Joan. Okay, anymore? When di siya pala yung tiya damag iti Provincial Health Office, kadwa iti 99.5 bars ng lawag, Idol Joan, nag-istinta, tapos